grande de las cuadrillas de la Fumaca, son personas corrientes como todos nosotros y que también comparten las mismas emociones que envuelven el día a día de todos nosotros. Como cualquier ser humano, poseemos un corazón que late impulsado por felicidad, amistad, sensibilidad y esencialmente por amor. Ese sentimiento nos fortalece cada vez más. Nosotros desde la cuadrilla Fumaca dedicamos esta maniobra a todos aquellos que aman la vida, el arte de volar, especialmente a todo este pueblo. Creo que nosotros no nos va a alcanzar la vida. A vida inteira não basta para agradecer o presente que a Força Aérea Brasileira e o povo brasileiro nos deram hoje. O impulso que essa apresentação dará para a instituição e para a atividade aeronáutica, acrobática e desportiva do país não tem preço. Isto não tem preço.